Acá estamos nosotras. Eu sou Rosimara, esta é minha companheira Emiliana, esta é minha companheira Nahar. Estamos acá para hablarmos de los sonidos de las vocales. Son sonidos en los que no se constreñe el tracto vocal severamente, sino que se crea una configuración abierta y global, determinada principalmente por la posición de la lengua. Las vocales son divididas en tres sonidos: altas, medias y bajas. Altas, I, U. Las vocales altas se caracterizan por un movimiento de elevación de la lengua hacia el techo de la boca, dejando una abertura relativamente estrecha por donde fluye el aire. Ejemplos de palabras con la vocal I. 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 Hipo, hija, misa, aquí. La U. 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 Unha, humo, tuna y azul. Las vocales medias, E, O. Las vocales medias se caracterizan por un movimiento de elevación de la lengua hacia el techo de la boca, dejando una abertura más amplia que la de las vocales altas. São ejemplos de palavras com a letra E. Eje, eco, peso, porquê. São exemplos de palavras com a vogal O. Ojo, ocho, cosa, vaso. Sonido da baja. En la vocal baja, el movimiento de elevación de la lengua es muy ligero, de tal forma que ésta queda ocupando el hueco de la mandíbula inferior. A. Ejemplo de palabras con la vocal baja: arma, año, pato, boca.